shiga hkam matsat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning December shata 28 lamu kap shata Kinla ta praw 10 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Sit Kaw Mashin Dap gaw, Myen mung ting kaw, dai ni December 28 ya shani ra lata poi galaw ai hta, Jinghpaw mung kaw gaw, Nungdaw langai hta myu kaba kru kaw shawng, ra lata poi galaw ai re. Nungdaw langai ra lata poi galaw ai myu kaba ni gaw, Nawng Mun, Putau U, Hkawng Lang Hpu, Tanai, Machina hte Munyin ginra ni kaw shawng galaw ai re. Sit Kaw Mashin Dap gaw, Myen mung ting kaw na myu ne 56 gaw ra lata poi ni n lu galaw ai lam n jau da ai rai nna, dai n jau da ai kaw na Jinghpaw mung na myu ne lawm ai re lam chye lu ai. Dai ginra ni gaw Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap gasat zing da lu ai Jahpui, Sawlaw, Sumpra Bum hte Njang Yang ni lawm ai re. Nungdaw lahkawng lang ngu na ra lata poi hpe gaw, Mahtang Baw, Mugawng hte Waimaw ginra ni kaw galaw sa wa na re hte, nungdaw masum lang hta gaw, Hpakan, Shwigu hte Manmaw ginra ni kaw galaw sa wa na lam Sit Kaw Mashin Dap n jau da ai re. Sit Kaw Mashin Dap gaw ya aten majan byin nga ai ginra ni kaw mung ra lata poi galaw na lam n jau da ai rai nna, dai gaw byin wa na masa n nga ai hte galaw ai rai yang mung, sindan pa masu na matu, galaw ai lam sha rai na re nga, ra lata poi maram ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Gasat gala majan a majaw, nam maling kata hkan hprawng koi yen hkawm nga ai, Putau U ginra mayan na Hpyen Yen mung shawa ni, lum labu palawng grai ra kadawn nga ai lam Hpyen Yen mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai ning gaw Putau U ginra de, shawoi shaning na hta grau nna katsi sawng ai majaw, nam maling kata koi yen taw ai Hpyen Yen mung shawa ni, lum labu palawng hte hpun npa ni, mari lang na matu mung ja gumhpraw grai yak hkak nga ai lam chye lu ai. Hpyen Yen aten ladaw mung na wa sai hte, mi kaw nna galaw rawng nga ai Hpyen Yen sum ni mung, tsam hten ma wa ai majaw, rawng na dum nta ni mung, grai gram sharai la ra masai lam chye lu ai. Ya aten, Putau U ginra mayan de, Sit Kaw Mashin ni gaw, Dingyang ngu na hpyen kasu ai lam galaw nga ai rai nna, KIA pawng pawng pyeng hpung ni hte gasat gala majan jahkring hkring byin ai re. Putau U ginra mayan na Hpung Ngai Yang, Sumpi Yang hkan na Hpyen Yen mung shawa ni gaw, buga de wa na matu mung grai n mai byin shi ai re hte, hpyen naw matut yen nga ra ai masa re majaw, lam shagu hta grai yak hkak wa ai lam, Hpyen Yen mung shawa langai tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai Hpyen Yen mung shawa ni hta, ma kaji hte gumgai dingla ni, mahkum kanu ni mung grai law ai majaw, ndai ni a matu lum labu palawng grai ra kadawn nga ai lam, Hpyen Yen mung shawa ni shana wa ai hpe, shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. Sinpraw ginwang ginjaw KIA masat masum daba ginra, Manmaw mare kaba kaw December 28 ya shani du hkra, gasat gala majan matut laja nga ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Hkalaya 47 dap makau, Manmaw daksu jawng makau mayan ni kaw grau nna majan laja nga ai re. Sit Kaw Mashin Dap ni mung nbungli hte drone ni hpe n-gun dat nna gasat nga ai hte, laknak machyu pala hpyen n-gun ni mung jat bang nga dingyang re hpe sagawn chye lu ai. Gasat gala majan hta Sit Kaw Mashin Dap maga na, si hkala law ai hte nkau gaw lata sharawt shang wa ai lam ni nga ai nga shiga pru ai rai tim, anhte shiga dap kaw na gaw n lu shagrin ya ai hte, teng mabyin hpe sagawn nga dingyang re. Ya aten, Manmaw kaw Sit Kaw Mashin Dap hte KIA pawng pawng pyeng hpung ni lapran, gasat gala majan laja nga dingyang re hpe sagawn chye lu ai. Sadung Kanpaiti ginra na kani i sun ni hpe ginjaw ginra ginwang ginjaw Sadung ginwang pat jasan ni November kaw nna December shata du hkra shani shagu ngu na kani i ni hpe hkyen jasan nga ai lam matut bungli shang nga ai pat jasan salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Kani i sun hkai sha ai mare ni gaw Masa mare, Tacha Hkaw, Nawgu mare, Yindam mare, Kungmai, Mawshi Dong, Nga Pyaw, Waw Hkyung, Bawm Ling mare, Langan mare, Shingjai, Lahtik maga, Wutmaw, Gibawp hkau shara, Bumwa mare, Guhkan, Tangmaw Hkang mare, Lisu maga, Miwa maga, ndai mare ni rai nna, Ibaw yawng pawng 385 hte, ega yawng 320 hpe hkyen jasan kau lu sai re. Sadung Kanbaiji ginra gaw lai wa sai ten hta, kani i sun ni hpe kanbau bungli hku nna hkai lu hkai sha ai ginra rai nna, 2024 ning hta KIO asuya kawn ka-up la lu ai ginra ni re hte, kani i sun n galaw sha na matu mung, 2004 ning hta jat ja sadi jaw ningmu jahpaw ai lam ni galaw sai rai tim, buga masha ni gaw ya na zawn lale nna matut galaw sha ai re majaw, kani bai hkai shatut lu hkra pat jasan hpung ni matut yu sin nga ai lam, tatut bungli shang nga ai salang langai tsun ai hpe, shi sawk Nhkum Angela shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.